eestlastena nagu justkui oleme harjunud olema natukene kinnisemad . Et meil võib-olla ei ole selliseid kuidagi , kui sa vaatad üle mere nagu USA-sse Dream Big ja Ütle välja ja Manifestation ja see tuleb sellena , et me oleme harjunud sellised olema või lihtsalt see kipubki kõigil niimoodi olema , et ei julgeta seda välja öelda . siin võib olla erinevaid põhjuseid , et noh , kui sa maailmas ringi liigud , siis sa saad aru , et eestlased on tegelikult kahtlemata omaette nähtus . nagu kõik on omaette ja ainulaadsed nähtused , aga üks nendest aspektidest on meile omane selline põhjamaine teatavat tüüpi aeglus ja kinnisus , vähemalt võrreldes lõunapoolsete rahvastega , et see on kahtlemata , mis käib kaasas , et augusti lõpus inimesed juba naeratavad , ütlevad tere looduses kõndides üksteisele , mis on väga tore . mis meid veel mõjutab , ikkagi teatud ajaloo nagu kultuurilised mõjud , mis on nagu ajaloost tulnud , teatav selline suletus , teatav selline sisemaailma pigem endale hoidmine , sest see on turvalisem , selle nähtavaks tegemine võib põhjustada sotsiaalset sanktsioneerimist ja mingid uskumused , et seal on üks uskumus ja see uskumus on see , et kui ma räägin teistele oma unistusest , siis keegi võib selle ära varastada , ära võtta , hirm ilma jääda sellest . aga paradoks on see , et see töötab hoopis vastupidi